Дзасохты Земфирӕ у цыппар сабийы мад. Йӕ сывӕллонӕн ахуыргӕнӕндон равзарыны рӕстӕг куы рлӕууыд, уӕд ӕй Алайнаг гимназимӕ ратынвӕнд скодта. Бирӕтӕ йын йӕ фӕнд хорзыл нӕ банымадтой, фӕлӕ Земфирӕ йӕ хъуыды нӕ аивта. Рӕстӕг куы рацыд, уӕд бамбӕрста, раст кӕй бакодта, уый. Сылгоймаг тынг разы у ахуыргӕнджытӕй, сывӕллӕттӕм сӕ хъус афтӕ зӕрдиагӕй кӕй дарынц, уымӕ гӕсгӕ йӕ кӕстӕр сывӕллӕтты дӕр ахуырмӕ радта ацы гимназмӕ. Ныртӕккӕ ныййарджытӕй бирӕтӕ архайынц сӕ сывӕллӕттӕ Алайнаг гимназимӕ раттыныл, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны ахадындзинад. Ӕз тынг райгонд дӕн, мӕ сывӕллон ацы скъолайы кӕй ахуыр кӕны, уый тыххӕй. Уроктӕ сты ирон ӕвзагыл. Стӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын се ппӕт ахуыргӕнджытӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ тынг лӕмбынӕг кӕсынц сывӕллӕттӕм. Хи хъӕбулы хуызӕн сӕм кӕсынц, афтӕ мӕ бон у зӕгъын. Мӕ ме ннӕ сывӕллон дӕр радтон мӕ чызджы фӕстӕ ацы скъоламӕ. Мӕ ма иу хатт зӕгъын фӕсмон нӕ фӕкодтон. Исчи мӕ куы бафӕрсы, разы дӕн, мӕ зӕрдӕ райы ацы скъолайы, се ппӕтӕн дӕр фӕзӕгъын, кӕд фадат ис ацы скъоламӕ бацӕуын, кӕд дӕ сывӕллон иронау зоны дзурын, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг ратт ацы скъоламӕ, уый тыххӕй мӕ фӕсмон никуы фӕкӕндзынӕ. Тамара каст фӕци цыппӕрӕм кълас. Ӕнтыстджын ахуырӕй уӕлдай чызг разӕнгардӕй архайдта алыхуызон ерысты, ӕвдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Алайнаг гимназийы фӕсурокты сабиты бон у алыхуызон къордтӕ ӕмӕ спортивон секциты архайын. Ам дзурӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл, алцыдӕр дзы вӕййы иронау, алыхуызон цымыдисаг бӕрӕгбӕттӕм дӕр фӕцӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Нӕ фӕфӕсмон кодтай абон ацы скъоламӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый Нӕ, тыххӕй? мӕнӕн тынг цӕуы ацы скъола. Ӕз бацӕудзынӕн фӕндзӕм къласы, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ къухтӕ ма руадзон, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕз алыхатт дӕр цӕуон размӕ. Алана гимнази фӕндзӕм къласмӕ чи бахызт, уыцы ахуырдзаутӕн абон азылыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Сабитӕ сты гимназийы дыккаг рауагъд. Бӕрӕгбоны фӕдыл абон сарӕзтой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Ахуырдзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, уымӕй уӕлдай ма бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ дӕр. Мадзал уазджыты хсӕн уыд Битарты Вячеслав дӕр. Ныр цалдӕр азы дӕргъы у гимназийы советы сӕрдар. Фондз азы размӕ куы уынаффӕ кодтам байгом кӕнын ацы гимназ, уӕд бирӕ ӕмбырдтытӕ уыдис. Мӕ бирӕ адӕм гырысхо кодтой уыцы ӕмбырдты хъӕуы скъола ӕви нӕ хъӕуы, суыдзӕн нӕ бон ахӕм скъола скӕнын ӕви не суыдзӕн. Бирӕтӕ дзырдтой, ахуыргӕнджытӕ не ссардзыстӕм, иннӕтӕ загътой, ныййарджытӕ нӕ бауӕнддзысты, сӕ сывӕллӕтты нӕ ратдзысты. Фӕлӕ уӕддӕр уынаффӕ хаст ӕрцыдис, ӕмӕ ахӕм гимназ гом ӕрцыдис. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, кӕд ӕхсызгон у абон, уыйбӕрц кӕстӕртӕ уынын, сӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ ферох кодта, сӕ мадӕлон ӕвзагыл сыгъдӕг чи дзуры, сыгъдӕг чи ныхас кӕны, нымайын дӕр чи зоны сӕ мадӕлон ӕвзагыл, ахуыр кӕнын сӕ бон кӕмӕн у сӕ мадӕлон ӕвзагыл, ӕмӕ уыцы куысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг бирӕ тыхтӕ сывӕрдтой ахуыргӕнджытӕ. Алайнаг гимназ республикӕйы иннӕ скъолатӕй хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ райдиан кълӕсты сабитӕ ӕппӕт предметтӕ дӕр ахуыр кӕнынц иронау. Уый стыр ӕвӕрӕн хӕссы нӕ мадӕлон ӕвзаг, традицитӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн. Уӕлдай ӕгъдау хауы ӕртӕккӕ ацы скъоламӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнувыдӕй бавнӕлдтой, цӕмӕй ирон ӕвзаг йӕ уавӕртӕ фӕфидардӕр уой, цӕмӕй ирон традицитӕ ӕмӕ ирон аивад фидардӕр кӕной скъоладзауты хсӕн. Хицӕн арфӕ ракодтам мах уыцы рӕстӕг республикӕйы сӕргъыл чи лӕууыди, Битарты Зелимханы фырт Вячеславӕн, кӕцы абон советы сӕрдар у скъолайы, ныййарджыты советы ӕмӕ бирӕ аразгӕ уыди уыцы рӕстӕг хицауадӕй, уымӕн ӕмӕ цӕстӕнгас куы вӕййы, уӕд ыл ууӕнкдзинад дӕр фылдӕр вӕййы. Алайнаг гимназ цы бон кусын райдыдта, уӕдӕй йӕ сӕргъы лӕууы Цӕрӕзонты Мӕдинӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, сӕ куыстӕн ӕнтыстджын хатдзӕгтӕ кӕй ис, уый. Иуӕй кӕмдӕр ӕнкъард у, фесты райдиан ахуырад, зӕгъгӕ, фӕлӕ зӕрдӕ та уымӕй рухс кӕны ӕмӕ дарддӕр никуыдӕм цӕуынц нӕхи мидӕг скъолайы, уӕлӕмӕ астӕуккаг скъолайы къӕпхӕныл ацӕудзысты дарддӕр нӕ сывӕллӕттӕ. Гъер абон мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, скъола куы гом кодтам, уӕд афтӕ дард акӕсын. Чи зоны, мӕ уӕндгӕ дӕр нӕ кодтам, фӕлӕ рӕстӕг атахти. Мӕ абон уӕхӕдӕг уӕхи цӕстӕй уынут. Райдиан скъола нӕ, фӕлӕ астӕуккаг скъоламӕ дӕр дыууӕ фӕлтӕры кӕй схызти, уый тынг ӕхсызгон нын у. Ныртӕккӕ Алайнаг гимнази ахуыр кӕны 250 сывӕллоны. Сентябры ма фыццаг къласмӕ бахиздзӕн 40 ахуырдзауы. Скъола фыццагкъласонты суазӕг кӕнынмӕ у цӕттӕ. Колыты Людмила, Хуасауты Алинӕ, Михаил Безуглов, фынддӕсӕм регион.